ইন্ডিয়া জোট জিততে দাও। ইন্ডিয়া জোট জিততে দাও। লোকসভা নির্বাচন বামফ্রন্ট প্রার্থী বাছনে কমরেড রাজেন্দ্র রিয়াং চেকরাত্র শাখা ভোট দিয়ে পারি না। ইনকিলাব জিন্দাবাদ। Abo Chhattisgarh ni rao higher TVS phainma brimano vote khe pho tari de. Chhattisgarh ni brimano higher TVS rao candidate snam naima brimano vote khe pho tari de. Abo chini kau bo maya chini rajyo bo tong abo brimano vote khe pho risiya. Abo chini kau bo maya chini rajyo bo tong abo brimano vote khe pho risiya. ISC ni candidate phalma brouh no bukcha vote bai ri di. Abo Chhattisgarh ni brouh no Tripura rajyo tei candidate phalma brouh no bukcha vote bai ri di. Inqilab zindabad. Inqilab zindabad. Bamfront zindabad. India jot zindabad. ISKCON Lok Sabha nirbachon Bamfront prarthi bachani Comrade Rajendra Reang no Chakrapara saka vote ri ye pairi na. ISKCON Lok Sabha nirbachon Bamfront prarthi bachani Comrade Rajendra Reang no Chakrapara saka vote ri ye pairi na. Pairi na, pairi na. Inqilab zindabad. Nougkha bosi de bosi si sorkar khe bo lama khe kebo ita do bo bera ma sorkar bai palta tong di. Nougkha bosi de bosi si sorkar khe bo lama khe kebo ita do bo bera ma sorkar bai palta tong di. Bharotborso wo 10 bochor BJP chalao ha. Bo 10 bochor wo taoh gonotontro, bono buthaima chesta ong ha, Songbidhan, bo Songbidhan, Bharot ni Songbidhan, bono pho gona khe ya ong ha, RSS, BJP brao, tre ekta Songbidhan soi ye pass khe ma chesta khe ha. Jara jubok juboti lekha kmai, Bharotborso kormosongsthan kroi, sudhu bekari ki bekari, Bharot ni bibhinno sompod, sorkari ni sompod, abono phalpai ye private khe ha. Ek Bharot, ek ain, Hindi, Hindu, Hindustan, Hindu bara ma tong ya, Christian ma ong ya, Muslim ma ong ya, bo kau sa ye Bharotborso stobdho ong ha, krisok rao, brao ni manoi ni ন্যায্য dam mai ya ong ha, ছাত্র যুবক rao pho pore ma khokchoi ha, sorbo joto no lasing ye Bharotborso ni brouh 70% brouh khokchoi ye sa ha, Narendra Modi no tre Bharotborso wo khomota wo toinai ya. Aro mi phaisra di, bo 18 number parliamentary election wo Narendra Modi no mchemgra na. Abo kau no salai ye no Bharotborso wo taoh wo 27 ta dol, ekdike NDA, ekdike. Bari khe taoh wo Bharotborso chole tong ou, bo obostha wo chini Tripura rajyo pho Bamfront, Congress, bo soho asto ta rajnoitik dol chini Tripura rajyo pal ong ha BJP ni birudde. Taklai ni awaz, BJP hotao, Modi hotao, desh bachao, গণতন্ত্র বাঁচাও, সংবিধান বাঁচাও, bo slogan no taoh lorai দ্বিতীয় দফা ni vote Tripura rajyo wo buskang 26 tarik April, Sukrobar. Bo khe deso ni obostha. Masa bikosito Bharot. Bharot le betha khe ham tong ou, tre hamnai. Tripura rajyo bikosito Tripura, tre hamnai. Deso khe Narendra Modi, rajyo khe Manik Saha, Biplab Deb, brao ni sorkar chole tong. Bo obostha chung nuh ou. Santipur থেকে saka wo je সমস্ত para tongnai, Jang ni brouh brekhe chápai tong, Bangladesh bai ye, Kamaitru tang ye, abo Kamaitru Anando Bazar tibi ye, phal ye, chápai ma tong ou, bikosito Bharat, bikosito Tripura. Maikso, sorkar ni kuno kam kroi, samung kroi, line department ni kuno samung kroi, rega ni kuno samung kroi, brouh le hahakar. Jang chung tre khal nai khe tma, deso ni sorkar BJP, rajyo ni sorkar BJP, ADC yo taoh wo BJP bai pal ong ha Tipra Motha. Triple engine sorkar. Jang khe Anando Bazar Dokkino maikso. Bro samung tangnai, pongthing samung tangnai, keha pho samung tangnai mai ni kroi. Tre kha chung nai di, Jampui ni salka. Asto noita para. Ang miya sa to school thanng phai no. Rega kroi, sorkari ni samung kroi, yakmung thai jaga kroi, Kamaitru tang thai jaga kroi, ma khe chánai, taoh wo khe wa thaing tong mi. Wa thaingmo no dungur tui che hing ya ong ye, aboro ni wathai no khotha ye, Kanchanpur wo kibi ye, seha ni 200 taka khe ye, wathai pha ye, chápai ma tong ou, je brouh wathai phamai ya, maikso. Tre dol, bosi kurtham 50 bochor, bong le rao tma ma khe, ta khe taoh wo ONGC, chini Kanchanpur sub division no ONGC company phai ou. Aro hazar 2000 ONGC company yo aro chakri ha ha 8000, 10,000 se. Abo no chápai ma tong ou. Sorkari ni mungha samung kroi. Tre dike bekar, jara lekha mai nai, 12 pass, BA pass, MA pass, nursing pass, brao ni tma obosta, phathar ni rajyo wo, Tripura ni phathar ni rajyo wo, company hingmung phai ye, aro thanng ye hazar hazar, kom pokhe 5000 ongnai chini sub division ni juai. Matla tma broi,